Hau. Neli cheplang. Kadokave ta hode ho adap keme akardom, pini thu Diphu abojar along pekok offer kipi plengset tang ho. Nejirpi atum phone nangkori ne ta kedam etong onglo, non kedamlo jo. Kechenamdunji aphan ador kompikpik tang ho, offer kipi monit ke-ong plengset tang ho guys atum. Lasi kadokave aphan ta adap keme akardom de ho, neli nangpaklang ponpo, nanglitum ta nanglangdun-iknon. Jo non pekok offer kipi monit plengset, neli ta kechenamdunpo jo. Kenam abang ke so kali. মানুহ একজন, jo, মানুহ একজন pharo pho pho pu ma non ke 1000 kenam abang ke. ঠিক আছে না? Neli ta nangkenam aphan abang amat jo, adon atum non ke ador sodak tang ho. 1000 saide ador eso. Non ke 500 longledetlo, ha 1000 ape saide tang ho jo. Phurpak lo kachenam jo. Komat si monit ke-ong so kali, plengsetlo jo, neli ta kenam ponpo jo. Pharo pho pho ape neli ta kenam ponpo. Jo, monit aphan kelap ke offer kipi, pharo pho pho do, pharo pho pho. Lasi neli ta keponpo non, 500 offer. Non kipilo jo, Diphu market do-an, pekok adukan along ador kekom kipi apot, pharo pho mate 1000. Ke-ong so kali jo, keme so so kali, nelitum ta kangvai ponpo. Abek abek lo kepon jo. Kenam atum ke-ong so kali jo. Kethor kethor. Atiluk tiluk lo kepon. Toi. Offer kali jo, 500 kali, hajar hajar lo. Hau. Lahai tha ho, ne ta lang. 500 toka. 500 toka. Toklo bo. Toklo bo. Adanglo, adanglo, adanglo. Apini do phela to color ho. Oh, choklo bo. Oh, choklo ma. Choklo ma. Choklo ma. Kangsam adim kalilo, monit ke-ong ong. Ang-ik lo, pruprap lo, pini kangvai. Neli ta kangvaidunpo jo. Jen Store along komat monit ke-ong plengset. Jo langdun un-e, kangvai atum ke-ong hudetlo ma. Jo, baideo atum anta kenampo. Chejok, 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 hayo. Jo, pini ke pe ador kekom longdun chitlo jo, pharo pho pho ador. Neli chongvai-ik-etlo, lapu pen nangkevanglo jo, ador kekom pharo pho pho ador si non pibom. Lasi nelitum akeme keme ke chongvai ponbomlo jo. Lasi kadokave ke, kenamji atum do-an ta vang-iknon jo. Plengsetlo jo, hang jo, hang hai eno anta ingthong la. Non ke longdun chitlo, mo pen neli longdunde.